Hello everybody. In this video, we're gonna learn about chapter 12. Let's talk about Pchum Ben. Yeah. And this chapter and this unit is very important for you. And this lesson also make you understand more about the Pchum Ben days in English. And I think you have already known about Pchum Ben in Khmer language, but this is the important thing that you have to learn it in English. Okay, do not waste the time. We're gonna learn about the new vocabulary, and then we come back to our lesson again. Okay. អ្នកនរគ្នាយើងមកសិក្សាអំពី vocabulary គឺយើងរៀនអំពី chapter 12 Pchum Ben ណា អូខេហើយនឹងមេរៀនទី1របស់យើងគឺ the Pchum Ben Festival ណាគឺពិធីបុណ្យ Pchum Ben Festival អូខេឥឡូវយើងមកមើលពាក្យរបស់យើងតើមានប្រមាណពាក្យហើយពាក្យអ្វីខ្លះអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលទី1គឺយើងអានថា dedicate នេះយើងប្រែថាទិសណាកិរិយាសព្ទយើងប្រែឧទ្ទិសណា dedicate I would like to dedicate to my ancestors or my relatives who pass away អូខេយើងប្រើពាក្យ dedicate ណាគឺឧទ្ទិសកុសលពាក្យទី2គឺ heaven yes heaven នេះគឺយើងប្រែថាឋានសួគ៌ yeah when you do good thing you will be born in heaven ហើយមួយទៀតគឺពាក្យថា hell yeah hell ឋាននរកណា would you like to go to the hell ណាចង់ទៅឋាននរកឬក៏ចង់ទៅឋានសួគ៌ទាំងអស់គ្នាអូខេចង់ទៅឋានសួគ៌គឺយើងធ្វើអំពើល្អច្រើនហើយចង់ទៅឋាននរកធ្វើអំពើបាបច្រើនទៅហើយអូខេពាក្យបន្ទាប់ទី4គឺ household ប្រែថាផ្ទះសម្បែង household ពាក្យបន្ទាប់គឺ occasion ឱកាស occasion នេះប្រែថាឱកាសណាឱកាសពិសេស occasionally អូខេពាក្យបន្ទាប់នេះគឺ prayer ប្រែថាការបន់ស្រន់អូខេ prayer ការបន់ស្រន់ sin គឺអំពើបាបអំពើអាក្រក់ណាអំពើមានបាបហ្នឹងគេយើងប្រើពាក្យថា sin ពាក្យចុងក្រោយគឺ spirit ប្រែថាវិញ្ញាណណា spirit ប្រែថាវិញ្ញាណអូខេអញ្ចឹងឡើងវិញ teacher សូមអានឲ្យស្ដាប់ម្ដងទៀតហើយអ្នកនរគ្នាអាចអានតាមនឹងកត់ពាក្យចូលផងគឺ dedicate ឧទ្ទិសកុសលអញ្ចឹងយើងអាចយកវាទៅប្រើបាននៅពេលទៅវត្តយើងអាចយកប្រើគឺអង់គ្លេសថាឧទ្ទិសហ្នឹងគឺយើងអានថា dedicate heaven health household occasion prayer sin and spirit អូខេនេះspirit នេះយើងអាចប្រែថាស្មារតីវិញ្ញាណឬក៏ព្រលឹងអូខេយើងមានប៉ុណ្ណឹងហើយយើងត្រឡប់ទៅកាន់អត្ថបទរបស់យើងវិញគឺអត្ថបទPchum Ben Festival អូខេអញ្ចឹងយើងមើលរូបភាពមកនេះគឺជា what can you see in the picture everyone yeah you must see monks there are 4 monks and people they are praying right so the questions before you read just only 2 have you ever participated in Pchum Ben if so how participate យើងប្រែថា join ស្មើពី join participated តើអ្នកធ្លាប់ចូលរួមនៅក្នុងពិធីបុណ្យ Pchum Ben ដែរទេបើសិនជាធ្លាប់តើវាចូលដោយរបៀបណាទៅមានថារបៀបពិធីបុណ្យ Pchum Ben ហ្នឹងគឺធ្វើឡើងដោយរបៀបណា what do you think is the purpose of Pchum Ben purpose យើងប្រែថាគោលបំណងសំខាន់អូខេចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចអានទាំងអស់គ្នាមកមើលវីដេអូនឹងមើលអានបដាមកណាអូខេរៀនអានខ្លះPchum Ben is a religious ceremony religious នេះមកពី religion គឺសាសនាពិធីបុណ្យសាសនា is a religious ceremony which is celebrated after the full moon in the 10th month of Phadrabot យើងអាន Phadrabot នេះគឺខែពុទ្ធបុត្រយើងជាភាសាខ្មែរហ្នឹង Traditionally it lasts for 15 days
but it is the final day that is the most important. Pchum Ben is the occasion when the people remember their ancestor នេះដូនតាប្រែថាដូនតាដែលបានស្លាប់ទៅ The word ban refers to the balls of rice which people dedicate to their ancestors during the festival. As well as these balls of rice, each household prepares many kinds of food. When the food has been prepared, it is taken to the pagoda together with incense. Incense នេះគឺធូបហ្នឹងណាប្រែថាធូបនេះ candles ទៀន and flowers ផ្កា and given to the monks. The monks then offer prayers to the Buddha for all those who have died. Okay. Buddhists believe that after we have died, our spirit or mind will be born again. Those who have led a good life will be born into a happy world, but those who have committed harmful sins will be born into an unhappy world. We call the happy world heaven and the unhappy one hell. The Pchum Ben Festival is held for those who suffer in hell, but who are let out during Pchum Ben in order to receive the gifts that are dedicated to them. Okay. អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នារៀនអានឡើងវិញម្ដងទៀតរួចហើយអានអត្ថបទនឹងហើយយើងឆ្លើយសំណួរតែ4ទេជាការស្រេចសំណួរ4នេះជាបានទៅសេនៅទីនេះហើយគឺសំណួរទាំង4នោះគឺមានទី1 How long does Pchum Ben last? How long does Pchum Ben last? រយៈពេលតើPchum Benប្រព្រឹត្តឡើងរយៈពេលប្រមាណថ្ងៃ Okay. សំណួរទី2 what does the word ban refer to? Okay. សំណួរ2នេះគឺស្រួលទេគឺយើងមើលនៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងណាមានចម្លើយឲ្យស្រេចហើយ And number 3 after people have died where will they be born? Where will they be born? ណាតើបន្ទាប់ពីមនុស្សស្លាប់តើពួកគេនឹងកើតនៅទីណានឹងទៅកើតនៅទីណាអញ្ចឹងអានេះក្នុងអត្ថបទក៏មានដែរយើងចេះឆ្នៃសង្ខេបបន្តិចមកហើយនឹងចុងក្រោយសំណួរសំខាន់គឺ what is the purpose of Pchum Ben ណាតើគោលបំណងសំខាន់នៃ Pchum Ben គឺអ្វីអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្វែងរកវានៅក្នុងអត្ថបទអំណានរបស់យើងអានវាឡើងវិញមក Okay. Thank you very much for watching this video and have a good luck everyone. Goodbye.